Kangthilangso alanksun kedam kevang toverp angbong RCC bridge kasemar ponji phan road close kepipon. Dongmoka PWD Road Division ke Parlo Pon Nometi Constituency Angkang Along ke do den arong ahi thipen Kangthilangso alangsun kache photor toverp jangni belapen kaibong tiso arong along ke do thengpi adolong keheno dak ajok Dongmoka PWD Road Division ahin pen motor gari kache leng pon pe de ji aphan bangso toverp road close kepipon prabjin pen bangso thekpi adolong puthot RCC bridge kaselam ji aphan chisik pon tangno pusinili tum pherang ke pen birta nang palepon labangso RCC bridge World Bank funded ARRBP scheme pen jangni belapen kaibong tiso arong anparta Kangthilangso alangsun kache photor toverp RCC bridge kasemar pon ji aphan pura saya modeng pon tangno lepen halapu kaibong kro lapen wirwar ahawar kachika pon along thengpia dalong sitame puthot RCC bridge kasemar ponji aphan chisik pon lo pusi pachini pon halapu Kangthilangso alangsun ki jui kelang abang phu bang phi atum aphan denarong ahi thipen ri RV anathu mate on be arong pelapen palam arong anathu kedam krong toverp anathu kedam kevang ponji aphan Dongmoka PWD Road Division de golap krolapen arisang horup singbe atumpen pachinipon ola bakso atwar mate NS36 Dengaon Bazar to Parkha Panjuri Road via Hajarong Pigao mate Dengaon Bazar to Kangthilangso labangso atwar angbong along jangni be arong along thengpia dolong kehnu chikloi jonjoni dolo labangso road close sita me nil tum hal so tensi ki bi lo election of phangpen lo MP election of phangpen lo stame labangso barricade bang kaita komat lo ni flok dok power cho ti nil tum batai lo barricade keselam stame lapu ke flok theda nangji ate mani ke la barricade nang CBD lo kangte men dam pen accident a chance to ate da thinki deking mukha ki ni dolo asi non phongpen bangke la barricade bangke flok theda di phansi ka dog handa tuning ri lo la pen la so bridge aputhak bangke scheme ke already sanction elo la bangso World Bank funded Assam Resilient Rural Bridge Program ulas bangso scheme bensi RCC bridge la so along selampo la si tendar sitami chu 2 Mars MP election of Prang Polik ato with documents tami tendar kopis tami dun punya la son thot si hala kaibong pro bridge tami 4 Mars MP election of Prang hala tami tendar Polik alo la setelah hinia bridge tami non allotment process dolo la nini thom nil chini na tang nini thom allotment people allotment piece contractor wan kan kam cheklempo asi raratum aphan tuning ri kela poiglo non amada pharman abangke Kangthilangso kedam ji bang phubang pi an phan tuning ri ji Dengaon Bazar tu Kangthilangso da isi mesen atwar do pu on bearong he palam piarong pencheng jenglok ho bichilangso ke cheklo Kangthilangso an isi mesen atwar poka isi mesen atwar do la se hal pupen bicheleng hasi kaddo hanta niri tuning ri lo ola dolong selam lo bro tangte la bangso thangki dolong ma ge dismantle po apen la so dhiu bangke tum service ta mi dak selam po bamboo foot bridge doji dak auto bike anta cheleng thonji school kedam kevang bazar kedam kevang cheleng aki joy ki doji lasi gaddo kabe arat phansta mi nili tuning ri lo non mini thom ming chipaning ding pen tum asap uche chepaduk po bosining thelo lasi kimi asai kelong ji phan tu tangte asap chepaduk nang kokpo asi aki jutsi nili Karbianglong Autonomous Council a government phan ningaklong pen churui ji along tum kebor ye joine Assam government phan pressure ki pi pen Assam government si labangso scheme deng la Assam Resilient Rural Bridge Program pu so pensi ki pini ki chuna tek cha theglong lo la si
hinia government hanta niya klong pen turang tu tajir